Ovo je Jack. Nakon što je mesecima štedeo, konačno je rezervisao svoj sanjani odmor u Parizu. Prijavljuje se u hotel, menja svoje dolare u evre i odlučuje da prošeta gradom. Na jednoj od prometnih ulica Pariza primećuje gomilu ljudi okupljenih oko nečega što izgleda kao ulični izvođač. Dok prilazi grupi, shvata da igraju poznatu igru. Ljudi postavljaju opklade, neki gube, ali mnogo više njih pobeđuje. On se kladi sa 50 evra i bira čašu u sredini. Gubi. Kladi se sa još 50, pažljivo posmatra pokrete izvođača i bira čašu sa leve strane. Ponovo gubi. Ovo je trajalo 10 minuta dok Jack nije izgubio sve svoje tek zamenjene evre. Ali Jack tog dana nije bio jedini gubitnik. Hiljade ljudi širom sveta bivaju opljačkane u ovoj igri svakog dana. Šta čini ovu staru igru nemogućom za pobediti? Kako ove bande uspevaju da se izvuku sa tim? I šta uraditi da biste pobedili? U ovom videu bavimo se jednom od najčešćih prevara na svetu. Ulazimo u sve detalje igre sa kuglicom i čašama, poznate i kao igra školjki. Pre nego što je ova igra osvojila današnje gradove, bila je izmišljena u drevnoj Grčkoj, kada je bila uobičajena u krugovima seljaka. Također se može vidjeti na slikama iz evropskog srednjeg veka. U to vreme, ljuske oraha su korišćenje da prekriju skriveni predmet. Igra je postala popularna tokom 19. veka. Nazivala se Timble Rig, a igre su se često postavljale na putujućim vašarima. Tim za Timble Rig sastoji se od operatera i saučesnika. Prevara nije nova stvar. Traje već stotinama godina. Strah od zatvora i potreba da pronađu nove žrtve držali su ove operatere u stalnom kretanju od jednog do drugog grada, nikada ne ostajući dugo na jednom mestu. Jedan od najzloglasnijih prevaranata 19. veka bio je Jefferson Randolph Smith, poznat kao Soapy Smith, koji je predvodio organizovane bande igrača sa školjkama širom Srednjeg zapada Sjedinjenih Država. U 20. veku igra je ostala ograničena na podzemne zabave i nasumične ulične uglove. Počela je da nestaje i da bude zaboravljena, sve dok je različite televizijske kviz emisije nisu ponovo vratile. Kada je igra sa školjkama inspirisala igru određivanja cene u kvizu The Price is Right, u kojoj takmičari pokušavaju da osvoje veću nagradu tako što određuju cenu manjih nagrada kako bi dobili pokušaje da pronađu lopticu skrivenu ispod jedne od 4 školjke koje liče na ljuske oraha. Iako se loptica ne pokazuje tokom igre i voditelj meša školjke pre početka igre, to je omogućilo da se igra ponovo pojavi. Krajem 2000-ih igra sa školjkama je postala deo mainstreama. Sa eksplozijom online mobilnih igara, prevaranti su primetili prazninu na tržištu. Ubrzo su mnogi od starih igara integrisali u svoj poslovni model. Ali naravno, postoji kvaka. Sve će biti namešteno, uključujući i našu omiljenu igru sa lopticom i čašama. Zamislite 3 čaše ili školjke, postavljene na sto. Ispod jedne od tih čaša nalazi se mali predmet, možda grašak ili novčić. Prevarant, nazovimo ga Slick, brzo meša čaše, čineći gotovo nemogućim da pratite gde se predmet nalazi. Zatim će vas zamoliti da izaberete čašu. I ako izaberete pravu, pobeđujete. Zvuči lako, zar ne? Pa, pogrešno. Trik se krije u spretnosti ruku i skretanju pažnje koje Slick koristi. On ne meša čaše nasumično. Koristi niz uvežbanih pokreta kako bi manipulisao vašom percepcijom. Razmišljajte o tome kao o mađioničarskom nastupu. Slick može da koristi lažni prenos, čineći da izgleda kao da se predmet pomera sa jedne čaše na drugu, ali u stvarnosti on ostaje na istom mestu. Također može da koristi skrivanje u dlanu, skrivajući predmet u svojoj ruci dok se čaše pomeraju. Ključ je da sve vreme držite pogled na čašama. Ali Slick koristi razne tehnike da vas omete. Može neprestano da priča, ubacujući lažne tragove ili da koristi brzo mešanje kako bi vam zamutio vid. Cilj je da vas navede da mislite da donosite svesnu odluku, ali u stvarnosti Slick je već unapred odredio ishod. Vi ste navođeni da izaberete pogrešnu čašu, a on je uvek korak ispred. Suprotno popularnom mišljenju, tabla ili parče papira ispod čaša nema nikakve veze sa trikom. Tu je jednostavno da olakša pomeranje čaša ili školjki, koje također nisu izmenjene niti manipulisane. Cijela prevara oslanja se na spretnost ruku prevaranta. Isti trik može da se uredi i sa kartama, poznat kao 3 karte Monte. Prevarant uzima 3 karte. Obeležava jednu od njih i postavlja ih jednu pored druge na tablu ili bilo koju horizontalnu površinu. Delilac će podići jednu od karata jednom rukom, a 2 drugom. Tu je ključ.
Iako izgleda kao da delilac baca najdonju kartu na sto, u stvarnosti može da baci ili gornju ili donju kartu po želji. Dok meša karte, označena osoba ili žrtva prati pogrešnu kartu od samog početka. Pokret, ako je pravilno izveden, nemoguće je primetiti. Ali čak i uz sve ove trikove koji se dešavaju u igri, siguran sam da se pitate kolike su vaše šanse. Ako ikada vidite grupu ljudi okupljenih oko prevaranata, kako postavljaju opklade i osvajaju velike dobitke, nemojte se previše uzbuditi. Prevaranti ne varaju sami. Svi koji učestvuju u tome deo su prevare. Njihov posao je da ljudima koji prolaze stvore iluziju i lažnu nadu u pobedu, kao što su oni navodno pobedili. Ali ako ipak nasadnete na to i odlučite da postavite opkladu, Postoje dve stvari koje morate da uradite. Prvo, igrajte sa malim ulozima, nikako velike opklade. to će navesti prevaranta da vam dozvoli da pobedite u prvoj ili drugoj rundi kako bi vas zadržao duže. Takođe sam zaboravio da pomenem, nemate nikakve šanse da pobedite. Ako pobedite, to znači da vam je delilac dozvolio da pobedite. Nemojte misliti da ste genije. Jednostavno uzmite tu brzu malu pobedu i otiđite. Drugo, ne igrajte sami. Na kraju dana ovo su ulične bande i najverovatnije će pokušati da vas zastraše, pa čak i da vas opljačkaju i uzmu vam dobitak. Baš kao i u običnom kazinu, prevaranti imaju cilj da vas zadrže u igri što je duže moguće. To znači da moraju da vas nateraju da verujete da je pobeda moguća. Tada na scenu stupa tehnika varijacije savijenog ugla. Trik sa savijenim uglom je jedna od klasičnih prevara u igri 3 karte Monte. Koristi se ako banda misli da od žrtve može da izvuče još novca ili ako je potrebno još uveravanja da bi žrtva uložila novac. Dok baca karte, delilac slučajno ispusti karte, što dovodi do toga da jedan ugao dobitne karte ima blago savijen ugao. Delilac se pretvara da to ne primećuje. Pretpostavljajući da se žrtva kladi na kartu sa savijenim uglom, delilac će reći žrtvi da je sama okrene kako ne bi bilo optužbi za zamenu karata, otkrivajući da to ipak nije dobitna karta, već jedna od gubitničkih karata. To je zato što je prilikom bacanja karata delilac ispravio savijeni ugao dobitne karte, a savio ugao gubitničke. U ovoj varijaciji igrač će biti još manje spreman da se žali, jer bi time otkriju da je nameravao da prevari delioca. Kako ljudi sve više primećuju ove tehnike, bande nastavljaju da inoviraju i smišljaju sve sofisticiranije trikove. Ali kako ove bande uspevaju da nastave da varaju ljude usred dana? Prag, Pariz, Berlin, London. Ovi prevaranti ne deluju pojedinačno. To su kriminalne organizacije koje preplavljuju ulice zapadne Evrope. Neko bi se zapitao zašto ovi prevaranti i dalje lutaju ulicama, a ne nalaze se iza rešetaka i zašto je policija tako neutralna. Zdrav razum bi nas naveo da verujemo da policija dobija deo novca kako bi ostavila bande na miru. Pa takve pretpostavke se ne mogu u potpunosti isključiti, jer je bilo slučajeva policijske korupcije u više zemalja u vezi sa tim. Međutim, problem je mnogo dublji od toga. Nakon više terorističkih napada, mnoge evropske vlade preusmerile su fokus na borbu protiv terorizma. Rezultat je povećana mobilizacija osoblja, a nekoliko brigada je ostalo sa nedovoljnim brojem ljudi. Situacija u mnogim evropskim zemljama je gotovo beznadežna. Uhapsiš nekoliko članova bande danas, a već sutra se pojavi druga grupa. Sve dok ove vlade imaju druge prioritete, prevara sa igrom školjki neće nestati u skorije vreme. Pretplatite se i vidimo se u sledećem videu.